Vous désirez un enseignement de qualité capable de vous ouvrir les portes de l'emploi? IHE est un incubateur de talents. IHE contribue à développer l'esprit de ses étudiants et valoriser leur potentiel. Avec l'IHE, révélez le meilleur qui est en vous, se former autrement et réussir votre insertion professionnelle. IHE est un lieu d'avenir. IHE Tunis, 3 avenue de Jukurta Mutuelle Ville Tunis. Contactez-nous sur 71 8 44 196. IHE by Night. صحة شريبتكم ومرحبا بكم في IHE باي نايت ليميسيون 100% جون. فرحان برشا اللي رجعنا لكم تعرفوا على اثر الاحداث اللي تعدت بها البلاد من كونفينمون والكوفر فو. ليميسيون نتاعنا قاعده واقفه توا اكثر من شهر كامل، واليوم رجعنا لكم بدي كونديسيون مختلفين، تركيبه مختلفه زاده مستنسين لي 4 كرونيكور نتاعنا يكونوا حاضرين معنا في الاستوديو. اليوم باش ناخذوا كان 2 كرونيكور وباش ناخذوا لي كرونيك نتاعهم بالتليفون. معكم وائل البيجي في التقديم ورانيا منصور في الاخراج. بالطبيعه تحيه كبيره الرؤى بوزيان اللي هي دخلت جديده معنا في ليكيب، اول مره باش تسمعوها وان شاء الله ماهيش باش تكون اخر مره. رؤى باش تقدم لكم اكتو IHE واهم لي زاكتواليتي اللي صاروا في الIHET توت اولون دو سي 2 ديرنيير سيمين. زاد معنا اميره حمزاوي اللي هي باش تقدم لنا تايم اوت، ولو سوجي بيان سور لا ديجيتاليزاسيون. موعدنا مازال متواصل حتى النصف الليل. اقعدوا برونشي على موجات اكسبريس اف ام. توت سويت رؤى في اكتو IHE. Actualité IHE. عسلامة وائل، صحة شريبتك، عسلامة مستمعين راديو اكسبريس اف ام. اليوم جيناكم في اكتو IHE 3 فيديو كونفérence جدد تلقاوهم sur la page Facebook de l'IHET. Alors le 20 avril, on a invité monsieur Saber El-Gharbi qui est expert comptable et enseignant à l'IHET pour animer une visioconférence sur la gestion de la rémunération et la digitalisation de la fonction RH. Ensuite, on a le 22 avril, كان حاضر معنا دكتور معز جودي اللي يحكي على le digital et le numérique comme composante majeure des nouveaux modèles et de développement. Il a évoqué aussi ces points dans sa conférence. Quelles mesures doit prendre? Quelles sont les menaces de cette crise? Est-ce que cette crise ou bien cette pandémie peut être aussi perçue comme opportunité qu'il faut savoir saisir? Et finalement, comment peut-on limiter la destruction et optimiser la création, l'innovation et l'intelligence artificielle? Le thème des conférences a été choisi par les étudiants de l'IHET. حكينا توا على digitalisation au niveau de l'économie et de la fonction RH. توا باش نحكيو au niveau du marketing. حضرنا le mercredi 6 mai une visioconférence اللي كنت فيها modératrice. حكينا على la nécessité de la digitalisation après le coronavirus. نحب نشكر les intervenants اللي كانوا معايا مدام سلمى بالسعيدين, monsieur Ahmed Damak, monsieur Nizar Chari et madame Rimet Rabati. Alors pour commencer, نحب نقولكم على le planning de cette conférence. Elle s'était déroulée sur 3 parties. La première partie, c'était par rapport à la e-santé ou bien la santé électronique. حكينا monsieur Ahmed Damak على la télémédecine qui s'est développée dernièrement en Europe. La deuxième partie, c'était par rapport à la distribution en ligne. Madame Rimet Rabati حكيتنا على les différentes stratégies cross-canal et multicanal. Et finalement, كان معنا monsieur Nizar Chari, président de Tunivision Foundation, qui nous a parlé de développement de e-commerce en Tunisie. On a consacré une dernière partie pour créer un petit débat virtuel. Voilà, les étudiants de l'IHET et les enseignants ont posé des questions, des commentaires, ou les intervenants جاوبوها. باهي رؤى. خلينا نرجعوا بشويه. هو صار ان بلانينغ بيان سور. البلانينغ هو كان يقول انه في مرحله اولى باش نحكيو على الاي سانتي، وفي مرحله ثانيه باش نحكيو على لا ديستريبيسيون اون ليني والاي كوميرس. خلينا تراه نمشيو بشويه ونبداو من الاي سانتي. الاي سانتي شنو هي اهم ما تقال في السوجي هذا؟ D'accord. كما تعرف la digitalisation englobe tous les domaines. ولينا نحكيو على la e-santé.
Monsieur Ahmed Damaq a quelques exemples de cette dernière. حكينا على des exemples d'outils digitaux qui ont été utilisés lors du déconfinement. حكينا زاد على des objets connectés et l'importance d'intelligence artificielle. ما نحبش نحكي عليهم توا خاطر باش يكون حاضر معنا من بعد. Donc grosso modo le monde commence à utiliser une nouvelle technologie très avancée Lyon pour créer des objets connectés qui peuvent aider les personnes âgées, surtout parce que les personnes âgées et les malades sont les principales victimes de cette crise-là. صحيح ان شاء الله ربي يكون معانا. بيان سور هي التكنولوجي في خدمه الانسان وهي موجوده بشكيك تكلفنا وقت وتكلفنا فلوس وتكلفنا تعب. هذايا اللي تقال في الاي سانتي. تحيه لسي احمد دمق اللي هو باش يكون موجود معانا في لا روبريك لانفيتي. هو ان سبيسياليست دونك باش نرجعوا معاه باكثر تفاصيل في الترم الجديد هذايا اللي هي لا سانتي الكترونيك. نكملوا معاك رؤى في ديستريبيسيون اون لين والاي كوميرس. Alors, كانت معنا مدام ريم ترابلسي باش تحكينا على la distribution en ligne. اليوم personnellement, autant que consommatrice, قاعدة نشوف في développement très important de e-commerce في تونس. فما les startups qui commencent à développer فما les sites internet, les applications mobiles, مش les shopping والقضية أكاها, mais فما زيدا le e-transport توا ظهر في تونس. Et je pense que la stratégie de la survie, c'est la transformation digitale. Et entre-temps, le consommateur doit s'adapter de nouveaux comportements d'achat. Le consommateur branché, full digital. لازم يعرف comment il passe la commande ou qui fait en ligne. C'est pour ça que des nouvelles startups Twinsa, qui par exemple Floussi, qui facilite le processus de paiement en ligne. اليوم ولينا نحكيو على الاي فاكتور ونحكيو زيد على سيناتور ديجيتال. باهي صار تفاعل اكيد بين العباد اللي قاعده تتفرج في الكونفرنس هذيا وبين لي كونفيرونسيي. Ah oui, bien sûr, كما قلت لك on a consacré une dernière partie pour les questions-réponses. Donc, les visiteurs leurs questions des commentaires. Et tout de suite, Madame Salma, elle a proposé les différentes questions aux intervenants. Donc, du coup, j'ai oublié les intervenants في live. Vous êtes Monsieur Ahmed Damaq, اللي جاوب على les questions في les commentaires. ما كانتش ميدياتيزي الكونفرنس نتاعكم؟ كانت sur la page Facebook IHE. Et qui est sponsorisée pendant 2 jours. Ou cette dernière conférence فاتت 5000 vues على الفيسبوك. انا نقصد من بعد الكونفرنس ما تحكيش عليها. فما ارتيكل هبط sur internet كان تبع une plateforme تحكي على tout ce qui est management et tout. حكيو فيه على monsieur أحمد دمق وعلى l'intervention نتاعو في الكونفرنس. حكيو زيد على مدام ريم. باهي رؤى. دونك هذايا كانت الكونفرنس اللي صارت حول سوجي l'importance de la digitalisation après le coronavirus. يعطيك الصحة رؤى بوزيين، كنت معنا في اكتو IHE. tout de suite باش نمشيو مع أميرة حمزاوي في تايم اوت. لو سوجي سي لا ديجيتاليزاسيون. من قبل هذا نمشيو بوز ميوزيكال صغيرة وانا راجعين. IHE باي نايت. رجعنا لكم في IHE باي نايت. موعدنا مازال متواصل حتى النصف الليل. شكرا لاختياركم موجود اكسبريس اف ام. توت سويت نمشي مع أميرة حمزاوي في تايم اوت. تايم اوت. أميرة صحة شريبتك؟ صحة شريبتك كويس صباح. الحمد لله. أميرة اليوم لو سوجي نتاع تايم اوت هو لا ديجيتاليزاسيون. كيف ما نعرفوا كنا نعيشوا اون كريز اكسبسيونيل دو جامي فيو بور ليبوك مودرن نتاعنا. الفترة اللي نمروا فيها توا الإنجليزية ولا هنا تطرح الأسئلة على المستوى الاجتماعي اقتصادي وخاصة السلوكي. ألوغ à ce stade il n'y a que des conjectures. وفي المرحلة هذه لازمنا برشا حلول وتغيرات ورغم هي كانت الحال. دونك لا ديجيتاليزاسيون اللي تستعمل فيها البدل المتقدمة عندها 10 سنين اللي انتهلت لهم حياتهم اليومية واللي هي سبب من أسباب تطورهم في عديد المجالات.
ونحن لهنا مازلنا ما اقتنعناش باهميه الفكره هذه، بالرغم اللي عندنا لي مويان اي لي كومبيتونس اللازمه باش نحققوا التطور هذا. وفي ظرف كيف ما هذا تلزمنا باش نستعملوا التقنيات هذوما، خاطر تو سامبلومون السبيل الوحيد باش نتعايشوا مع الكريز هذه. مي فو تاك جامي عرفنا اللي ديجيتاليزاسيون ما تقتصرش وظيفتها على منع انتشار العدوى ولا حاجه كيف ما هكا، اما هي عامل لتصليح الحياه اليوميه وتسهيل المعاملات. ومن بين الحاجات اللي بدينا فيهم على مستوى الرقمنه فيما بينهم لي زونتربرونور بروتيستور. دونك اللي كانت عندهم فكره غالطه على الديجيتاليزاسيون وكي جا الوقت واضطروا بلوتو باش يستعملوا التقنيه هذه، اقتنعوا اللي هي مربحه للوقت وللفلوس زاده، واللي يستعملوا تقنيه جديده كيف ما لي كونفيرونس فيديو، لي ريونيون ا ديستانس، لي ليفريزون ا دوميسيل زاده. ان برونون ليكزامبل زاده نتاع لي زومبلويي اللي ولاو قاعدين يخدموا في الدار نتاع تيلي ترافاي، ولاو نجموا نقولوا بلوز او موان مرتاحين، بلوز او موان نقص عليهم لي ستريس. دونك لهنا نجموا نبينوا اللي هكا الوقت الضايع اللي نجم ياخذوا لومبلويي الصباح باش في سيركيلاسيون، ولا نجموا نقولوا حتى في عشنا في لامبوتياج، نجم يربحوا هذاك مربحه الوقت، ونجم يزيدوا فكره لونتربريز اللي يخدم فيها. لأن زاد فما اون ايتود امريكان ان 2019 اللي بينت اللي دي زومبلويي قد ما يقعدوا في الدار يخدموا معناتها في الدار يوليو بلو برودكتيف وافيكاس. دونك لهنا زاد حبيت نحكي على لي بلاتفورم اللي صاروا جدد، منهم زوج لي بلي بوبولير اللي هما كولتور لوكال وإيبيسري. كيف ما نحن لهنا في تونس عندنا جوميا، دونك تاخذ ال سو كونتاكت مع لي بيتي كوميرسون ويبيعوا لي برودوي هذوك. دونك لهنا نستنتجوا اللي دي ستارت اب يتاداس بور سامبليفي لي كورس ا ديستانس. نلقاو زاده لي زيفينمون ارتستيك اللي كيما لي كونسير نتاع لغني، لي فيستيفو، زاده نلقاو لي زيفينمون فيزيك نو بوف با افوار ليو. دونك لهنا باش نحكي على لي زيفينمون اللي ولاو نلقاوهم اون لين، ولينا نتفرجوا فيهم زاده اون لين. كيفاش؟ على خاطر لهنا نجمو نحكيو لي زورغانيزاتور نتاع لي زيفينمون هذوما ما عندهم حتى سوا، معناتها ils ne peuvent pas avoir lieu نتاع لي زيفينمون هذوما. دوكو ولاو يعملوا que ce soit ils reportent ولا tout simplement ils annulent وإلا يعملوا معناتها اون لين. ديجا عندنا ليكزامبل نتاع ان غون ايفينمون نتاع شانغاي فاشن ويك في الصين، صار نبي لو 27 et le 30 مارس 2020. فرجنا في الناس الكل وحاجه يسر محلاها. دونك زاد في الصين فما مصطلح جديد، ولاو لي كلوب يحضروا دي ايفينمون اون لين اسمها لي بيرفورمانس دي جي ديفيزي اون ديريكت، لان تتبين ليميرجونس دو نوفو فورما ديفينمون. دونك زاد حبيت نحكي على لي ايفينمون فيرتويل deviendront un phénomène permanent. كيف ما مثلا ولاو عندنا لي كور اون لين، ولاو عندنا دي كور دو يوغا، دي كور دو سبور نتحصلوا عليهم كل يوم ونحن في ديارنا. علاش ليه بالحق معناتها تبدا حاجات كيف ما هكا نتعلموا منها، وديما نقول لازمنا ناخذوا الحاجات دو كوتي بوزيتيف نتاعها مهما كانت لي زيفي نيجاتيف نتاعها علينا. دونك نجموا ناخذوا الحاجات هذوما الكل بعين الاعتبار ونوليو نستعملوهم على خاطر بالحق تسهل الحياه اليوميه والتعاملات مع العباد، مع حتى معناتها في حياه العامل وكل شيء. دونك زاد حبيت نحكي على حاجه جديده زاد صارت توا في تونس اللي ولاو عندنا لي روبو. كنا نعرفوا سمعنا بلي روبو اللي في البوليس معناتها اللي نجم البوليس تو سامبلومون يتحكم بالروبو هذاك وين هو ويمشي معناتها وين يحب. معناتها فكره يسر محلاها. زاد نجمو نحكيو على التنظيف نتاع التو اللي قاعد يصير نتاع لي مويان دو ترونسبور ولي لي زونتروا بوبليك. علاش ليه؟ علاش معناتها ما يقعدش ديما هذاك يصير، علاش معناتها كاين توا. دونك حاجه باهيه لينا نحن باش نستمتعوا بذاك الكل نهار اخر وكل شيء. دونك نعاود نعمل الكونكلوزيون تاعي اللي هي حبيت نقول بالحق لازمنا ديما ناخذوا الحاجات هذه ونستفيدوا منها ونتعلموا منها، وان شاء الله يا ربي نتحسنوا في كل شيء، وان شاء الله توفى علينا الازمه هذه والكريز هذه نرجعوا لكنا لبي ان شاء الله. اميره يعطيك الصحه. اما اميره هو سؤال اللي كنتي اسكو انت تشوف اللي عندنا اليوم البنيه التحتيه ملائمه باش هكاك نتحولوا نعملوا ثوره رقميه خلينا نقولوا في تونس؟ بيان سور وائل، انا نشوف اللي هذا الكل بالحق معناتها يعاوننا باش نبداو بدايه جديده كيف ما نقولوا. باهي ان شاء الله اميره، ميرسي بوكو، يعطيك الصحه. تو سويت باش نمشيو بوز ميوزيكال اخبار ونرجعوا في لانفيتي مع مسيو احمد الدمق دكتور اون مانجمنت باش يحكي لنا باكثر تفاصيل على السونتي الكترونيك. اقعدوا معنا على اكسبريس اف ام. تو سويت انا راجعين.
Vous désirez un enseignement de qualité capable de vous ouvrir les portes de l'emploi? IHE est un incubateur de talents. IHE contribue à développer l'esprit de ses étudiants et valoriser leur potentiel. Avec l'IHE, révélez le meilleur qui est en vous, se former autrement et réussir votre insertion professionnelle. IHE est un lieu d'avenir. IHE Tunis, 3 avenue de Jukurta Mutuelle Ville Tunis. Contactez-nous sur 71 8 44 196. IHE by Night. رجعنا لكم في اي اشو باي نايت ودخلنا للنص ساعه الاخرانيه نتاع ليميسيون نتاعنا. تو دو سويت في روبريك لانفيتي دكتور احمد دمق ان دكتور اون مانجمنت لانفيتي. L'invité. سي احمد دمق مرحبا بيك. مرحبا بك، صحة شريبتكم ومرحبا بالناس اللي يسمعوا فينا الكل. يعطيك الصحة. سي أحمد دمق، احنا باش نحكيو على تيرم جديد اليوم نسمعوا فيه واللي هو لا سونتي إلكترونيك. نحبوا نرجعوا بأكثر تفاصيل ديجا على الكونفيرونس اللي صارت في الياشوتي نهار الأربعاء واللي هي حكاية حول لامبورتونس دو لا ديجيتاليزاسيون أبخي لو كورونا فيروس. سيد أحمد، أنا نحب نسألك ديجا، اسكو أنت الإي سونتي اليوم تشوف اللي هي حاجة ضرورية في تونس؟ والله أنا يظهر لي معناتها كل شيء معناتها dans tout ce qui est digital ضروري في تونس pour accompagner النقلة اللي نعملوها في تونس pour rattraper un peu le retard اللي فينا dans plusieurs domaines. Ou la e-santé, c'est une des solutions معناتها le retard qu'on a pris dans le domaine de la santé في تونس en termes d'infrastructure, je dis bien, et pas en termes de formation. Et donc بالنسبة لي حاجة نجم نقولوا ضرورية، mais au moins on doit la considérer avec beaucoup d'intérêt. واسكو هي اليوم ضروريه في الوقت اللي نحن نحكيو فيه اكور تيرم؟ اليوم اسكو تونس محتاجه الانفراستركتور نتاع سونتي الكترونيك؟ ليدي شنو هي سي سامبل، سي كو توا احنا نشوف في الوقت هذا نتاع البانديمي الاشكاليه نتاع تونس، سي كومون اسيوري لو سويفي نتاع لي مالاد avec en même temps la distanciation physique et sociale, avec les médecins qui ont fermé le cabinet. Mais زاد مازلناش نقدروا كان البيريود هذه نرجعوا بلو لوان ونشوفوا وقت اللي احنا في تونس قداش من واحد يقول لك انا جا بروبليم داكسي للميدسان على خاطر في البلاصه اللي تكون فيها بلاصه بعيده ما سماش سبيطار مسكر، ما سماش سيفيزامون دو كابيني ميديكو سبيسياليست، الكل فما لازم نقعد نستنى وقت باش ناخذ رونديفو. دونك بوتيتر كو ces solutions-là, quand je t'en parle de e-santé, à la fois, ça va en fait la télémédecine, les téléconsultations, mais plein d'autres outils d'objets connectés, d'éléments d'intelligence artificielle qui peuvent faciliter l'accès aux soins et l'accès à la santé. Je pense qu'il faudrait qu'on se penche dessus, fait tourner de manière très sérieuse. سي احمد، انت قلت حكيت على الديفلوبمون نتاع الديجيتاليزاسيون نتاع الدومين هذايا، اسكو اليوم فما سيغتان ديفلوبمون في الديجيتاليزاسيون في قطاع الصحه؟ Ça un début, on va dire. هو راهو الحكايه ماهيش جديده، راهو في تونس ديجا. انا حضرت dans une conférence en 2016 في تونس على un forum de la e-santé où on relatait déjà des expériences في عام 92 où il y avait des expériences de téléradiologie avec des échanges de données informatiques ما بين تونس وفرنسا entre les hôpitaux de Gafsa ou Marseille pour des examens en collaboratif de radio. Donc الحكايه موجوده من قبل، فهمتي. في تونس il y a des plateformes qui essaient de se monter. عندك برشا des plateformes qui بداو باللي plateformes qui permettent de prendre des rendez-vous en ligne chez les médecins. Il y a des plateformes qui permettent même de faire quelques consultations en ligne. عندك des chatbots qui peuvent répondre à des réponses médicales en ligne. Donc tout ça c'est des débuts de digitalisation, mais il faudrait qu'on aille un peu plus loin plus tard, à la fois le cadre réglementaire suive et à la fois qu'on puisse aller à l'encontre des résistances au changement qu'on puisse trouver. باهي سي احمد، كلام باهي برشا. اليوم انا نحكيو على الانتيليجنس ارتيفيسيال وكيفاش نجموا نستعملوها في الدومين هذايا، اما انا نحب نعرف كيفاش نجموا نوظفوا الانتيليجنس ارتيفيسيال، سورتو كو الانتيليجنس ارتيفيسيال اليوم ان تيرم يتحكي عليه برشا، اما ان تيرم مازال انكونو بالنسبه للمواطن التونسي. كيفاش نجموا نستعملوا سيت انتيليجنس ارتيفيسيال كون نو ميتريز با اسي احنا حتى لتوا في الاي سونتي اللي هي كيف سي ان سوجي اللي مازلنا ما نعرفوش عليه برشا حاجات. إذا ناخذ l'intelligence artificielle, نجموا نبسطوها. L'intelligence artificielle هو finalement l'ordinateur qui auto-apprend. On lui donne les éléments pour qu'il apprenne lui-même et qu'il développe les réponses. Pour encore plus simplifier, il avait des ordinateurs où on a chargé une multitude de questions, il pioche les réponses dedans. Là, l'idée, c'est qu'il peut apprendre des discussions qu'il va avoir avec les gens de ce qu'on va le paramétrer. ناخذ deux exemples. Les chatbots، شفنا برشا des chatbots في الكوفيد توا في البيريود هذه، ونقول لك ادخل ابعث ميساج بار ماسنجر ولا ميساج وهو يجاوبك
les réponses sont automatiques par cette intelligence artificielle, mais évidemment, elle a ses limites et elle peut après soit servir de faire un pré-diagnostic, كيف شفناها السيت نتاع الكوفيد يقول لك إذا عندك tel ou tel symptôme, يعطيك la probabilité que tu sois Covid, mais si jamais il n'arrive pas, il est capable aussi de t'orienter vers la personne idoine. Donc il y a un élément, mais il y a d'autres éléments d'intelligence artificielle. J'ai relaté la conférence qu'on a fait mercredi dernier, j'ai relaté l'expérience qui est faite en Corée et dans d'autres pays. Comme aujourd'hui le port du masque va être obligatoire dans certaines zones et qu'il est très difficile de mettre police sur toute la foule, il y a des caméras qui sont équipées avec des intelligences artificielles qui sont capables par une reconnaissance faciale de reconnaître la personne qui porte un masque, la personne qui porte un masque. Donc, vous voyez, donc ça, c'est des outils d'utilisation qu'on peut faire. Donc, Python, pour moi, oui, l'intelligence artificielle, mais déjà, si on utilise la télémédecine avec de l'intelligence humaine et en combinant le côté un peu virtuel de la télémédecine avec un côté humain, comment ça peut se faire, je pense que ça peut être la solution Python avant même de réfléchir complètement à l'intelligence artificielle. باهي برشا معناها فما ان ديفلوبمون اسكو حسب رايك سيد احمد فما حاجه تنجم تعطل الديفلوبمون هذا اليوم En fait المشكله الكبيره اذا نحكيو on va prendre de la e-santé juste un petit coin اللي هو la téléconsultation معناتها comment tu peux consulter un médecin de loin. OK donc انت تبدا في قدام un écran والطبيب في الكابينه نتاعو donc surtout الناس اللي بعاد مثلا ils peuvent pas se déplacer voir les personnes âgées etc. L'ishkaliya, en fait, il y a deux problèmes essentiels. C'est un problème d'infrastructure. À la fois, est-ce que les réseaux, Internet, télécommunications seront suffisamment fiables, mais aussi, est-ce que les personnes sont équipées pour faire ça. Okay. Donc, est-ce que l'école a un ordinateur avec une caméra fiable, un smartphone, mais en même temps, انت كي باش تكونسلت الطبيب ماكش باش تحكي معاه برشا. الطبيب ينجم حتى dans certaines pathologies حاجته باش il fait des palpations pour voir s'il y a des excroissances, il a besoin de prendre la tension, il a besoin de prendre le pouls. Donc ça, il y a un manque d'équipement. Et le premier frein, le deuxième frein, c'est encore plus évident, c'est que الناس تقول لك يا خويا انا ما نحبش نحكي مع ماكينه، نحب نشوفه الطبيب، نحب نحكي معاه من اللي. Donc le côté virtuel, le côté manque de contact humain qui peut être l'autre frein. Ça, c'est le frein par rapport à l'utilisateur. Après, il y aura tous les freins en termes d'administration, en termes de cadre légal, pour assurer aussi les remboursements de frais de ce type de consultation, etc. Donc ça, sur ce deuxième point, c'est plus le cadre légal qui doit suivre. Sur le premier point, il y a des solutions qu'on peut envisager. نجمو نحكيو عليها كان تحبوا معنا. نحكيو عليها بالضبط شويه اخر على خاطر تو سويت سي احمد دمق باش نمشيو بوز صغيره بوبليسيتي وهنا راجعين. Vous désirez un enseignement de qualité capable de vous ouvrir les portes de l'emploi? IHE est un incubateur de talents. IHE contribue à développer l'esprit de ses étudiants et valoriser leur potentiel. Avec l'IHE, révélez le meilleur qui est en vous, se former autrement et réussir votre insertion professionnelle. IHE est un lieu d'avenir. IHE Tunis, 3 avenue de Jukurta Mutuelle Ville Tunis. Contactez-nous sur 71 8 44 196. L'invité. رجعنا لكم في IHE باي نايت في روبريك الانفيتي معنا دكتور احمد دمق دكتور اون مانجمنت. سيد احمد كنا نحكيو على الحاجات اللي تنجم تعطل الديفلوبمون نتاع الديجيتاليزاسيون. خلينا اون انشين مع لي سوليوشن. On est en train de parler du cas spécifique des téléconsultations et donc c'est-à-dire les consultations médicales à distance. Le problème c'est le manque d'équipement et l'autre problème c'est le côté manque de contact humain. Dans des pays qui ont mis cette expérience-là, notamment en Europe, dans certaines l'Europe, partout, mais là, il faut savoir que dans certaines régions en Europe, ou même dans des villes moyennes, en France, pour certains spécialistes comme un ophtalmo ou un gynéco, la date de rendez-vous, on peut attendre 6, 7, 8 mois pour avoir un rendez-vous. Tellement il y a peu parfois de médecins, de spécialistes, ce qu'on appelle des zones qui sont des déserts médicaux. Et donc la solution qu'ils ont trouvée par rapport à ça, c'est que, ok, la téléconsultation, mais pour aller à l'encontre des freins, ils vont se baser sur d'autres professionnels de santé, soit les infirmiers, ou elle a éventuellement des pharmacies. Qu'est-ce qui va se passer? C'est-à-dire le patient qui ne peut pas aller chez le médecin. Le médecin de sa zone sont saturés. Certains médecins vont créer la possibilité de consultation en ligne en se basant en collaboration avec un autre professionnel de la santé.
معناتها le patient باش يمشي l'infirmerie ولا باش يمشي une pharmacie. Cet infirmier va être lui en contact avec le médecin. Donc même chez l'infirmier, mais sauf que moi je يعمل لي un soin infirmier, mais il va être mon interface entre moi et le médecin. باش يحط لي قدام l'ordinateur وهو معايا pour discuter avec le médecin. Ce qui nous permet à la fois que cet infirmier soit équipé avec l'infrastructure nécessaire, l'ordinateur nécessaire, la webcam, etc. Mais en même temps, comme c'est dans le domaine médical, il sait faire les gestes que va lui demander le médecin. Donc quand le médecin, il faut toucher la gorge du patient pour voir s'il y a telle ou telle excroissance. Quand le médecin va lui dire prenez la tension, il pourra le faire. Donc vous voyez, donc là on va combiner à la fois le côté technologique où le médecin est à distance par rapport au patient, mais aussi un côté humain puisqu'il y a quand même un professionnel de santé qui peut faire le geste, qui peut expliquer ce que dit le médecin, qui peut prendre des mesures, les tests nécessaires, etc., etc. Vous voyez, donc on combine le côté technologique et le côté humain, et je pense que c'est ce qu'il faudrait qu'on développe في تونس. بالضبط سي احمد. اليوم يعني معناها نحكيو على اون بريز اون شارج نتاع لي بيرسون هذيا، وكاينو سي احمد لو رول نتاع الديجيتال في الحاله هذه كاينو يتبدل هكا ولا؟ Le rôle نتاع الديجيتال, انا pour moi le rôle digital c'est pour moi je le vois toujours comme un rôle de facilitateur. Les gens pensent que le digital va changer. Non, le digital ne bouleverse pas les pratiques. Le digital nous offre de nouveaux moyens pour faire des anciennes pratiques en les facilitant. En entrepreneuriat, par exemple, on dit que un des moyens de générer des idées, c'est trouver une méthode qu'on appelle better, faster, smaller, cheaper. Donc mieux, plus simple, plus facile, plus rapide, moins cher. Okay. Et donc c'est la même chose, c'est la digitalisation nous amène à faire des choses qu'on était habitués à faire, mais les faire soit mieux, soit plus facilement, soit plus rapidement. Donc c'est en ça que pour moi, ça ne va pas changer la médecine, on aura toujours besoin de médecins, on aura toujours d'expertise humaine, mais ça peut faciliter l'accès, ça peut faciliter les procédures, et là on peut parler d'autres, les objets connectés en santé qui sont en train de faciliter certains actes médicaux, ou certaines prises de mesures médicales. باهي سي احمد، توا الحقيقه معناها شنيا وين نحن من هذا الكل في تونس؟ والله احنا راهو في تونس شوف كي نجي نحكيو معناتها يا دو شوز سي كون بو دير كون une vue de l'esprit c'est qu'on est très loin, mais كي تجي في تونس déjà notre personnel médical est bien formé. On le voit quand tu vas en Europe, مشي فرنسا مشي لإيطاليا تشوف قداش ثما من طبيب يخدموا dans les grands hôpitaux, des chefs de service, etc. هذه حاجه. Deux, sur tout ce qui est web, développement informatique, on a les compétences tunisiennes. Quand il a fallu développer des outils très rapidement pour assurer des aides sociales, des chatbots, on a pu le faire. Okay? Donc cela est faisable معناتها في تونس. كي شفنا مثلا توا في الكريس قداش من طبيب نشوف في فيسبوك كل نهار الطبيب هاو نمرو تليفوني على ذمتكم باش تكلموني باش تستفسروا. Des plateformes de prise de rendez-vous médical, de téléconsultation existent déjà. Donc ça existe. Mais le frein, les NES ne sont pas équipés. Donc avec Alice, il faut trouver le moyen de simplifier ça. Donc les outils existent. L'appropriation de la technologie et commence à être de plus en plus répandue. Ça se voit le taux de Tunisiens à la Facebook, مثلا. Donc je pense que oui, on peut le faire. Il manque un peu de volonté, mais c'est faisable. سي فيزابل كيما قلت انت مع شويه فولونتي. ميرسي بوكو سي احمد دمق، دكتور اون مانجمنت ومختص اون سونتي الكترونيك. اي اشو باي نايت اليوم وفات كان معكم وائل البيجي في التقديم ورانيا منصور في الاخراج. تصبحوا على خير. اي اشو باي نايت